Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Langmili Beat Office Incharge Renuka Terangpi Lapen Manja Central Ranch ACF Incharge Bikrom Singh Rongpi Atum Tangka ke hang parihum ajok alang litumaphan direct plotlu. Pinpur May ke damtang ni phaikhre ke thom arni Manja Central Ranch ACF Incharge Bikrom Singh Rongpi atoipen Langmili Beat Office Incharge Renuka Terangpi abang Sangti Kacho Jordam Atrak Khangdun pen tangka ke hang parihum si ihum along suri inkora pho atangka hanglu la soajok Sangti Kacho Jordam ji atumta sai jok ji si ihum along suri inkora pho atangka pilu La suring ko rapho atangka pidet apita asang ti abang kache ponlong ji kalisi ACFIC Central Ranch Manja Ranch Bikrom Singh Rongpi abang che paroka si ahemalong sangti che thokdam det pu alam rat angnu nangklang roklu La sojok ni phai kreke thom arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Renuka Terang pi lapen ACF Bikrom Singh Rongpi aphan sokos notice pi ponlu Labang hini ACFIC Bikrom Singh Rongpi lapen Langmili Beat Office IC Renuka Terangpi atum amithang cheparoka pen aning hang along ke claim ke dam tap aret pu Karbi Anglong Autonomous Council pen ang theklang pon ajok Renuka Terangpi aphan Working Plan Division Hills Dipu along nang terek plotlu non puthot Langmili Beat Office Incharge Sarthi Singh Dera aphan se arpu pek pon thulu Lapen Bikrom Singh Rongpi aphan Division Officer Borpeta SF Division Borpeta along ansi direct ponlu. Manja Ranch Office along nonangko kelang ponji aphan Proholat Kro ACF Northern Ranch Incharge aphan si pek ponlu. News Desk Report Karbi Anglong News. Abarim nilip MCC ame phu Jonathan Terang amithang asong aphan ningka che thekawi pen ajok. Akaprek asong along kachingbe dunji aphan kachisik chedang pon bomlo pusi berta rip dunlong. La khaingkor phonilip MSC constituency ke parlo MCC ame pho abarim Jonathan Terang ke damtang Congress asong along ke dutik Lower Tarapung APS along ke Congress si hai pamelu. Lapen alangli BJP along chingbe dun det pen. Aphi puthot Lower Tarapung APS along lapen adang pi Tarapung ke BJP si hai detlo. Bon tanon ke dobom ratchari asong japo local MSC Pobitro Rongpi aphan ningka che thekawi mate Tarapung arat aphan kachelang tipangkrewe ajok alangli Jonathan Terangta amithang arong arat aphan kachelangji aphan ajat abar saikawi det ajok ning ingsam sedet pusi birta longdun Jonathan Terangta inut rat songjapo binong alangli nahok asong longle dodun pusitami alangli do thip lapen alangli phansi Tarapung arat atumki ningka che thebonta Tarapung arat atum non ke dobom arat chari asong atum ta Tarapung arat atum aphanke langpon pe thangnat gawe kapangkrewi ajok Jonathan Terang song kaprek along kachingbe dunje aphansi alangli pen chisik chedang bomlu Pinpur dame Tarapung arat aphan bang phukilik ahutsi ajata chakte kang etlo towar pen danglo long e nang sompi chot ke ningche themu ve detlo pusi Tarapung arat atum lapen MCC ame pho abarim Jonathan Terang pen nangche thandun Choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ari Dengpen Koilamati Bearong Block 3 along Quartzite Arlong ke phurji aphan kangpupon Jitini Pankora Hiniarni Anarlo Porpai Siapor Malong Koilamati Pathu Aklam along Gulf of Assam under Mines and Minerals Department pen Quartzite Arlong ki phurji aphan chedon dunsi Karbi Anglong Autonomous Council pen contractor David Phangcho aphan hukum PC Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen Adimalong Anpali Damsi Ingpupom Danglo Aduntu Malom Sopor Maike Padopon along Alohi Sarpo Aman Pen Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singbe MLA Bidya Singh Engleng Lapen EMS MSC's Mines and Minerals Director Ananto Das Atum Chetongdun Mayalong Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atumpen Lamke Thanponke Labangso Arlong Kelok Quartzite Arlong Kang Hupensi Chojor Bomlang Sitanon ke Mines and Minerals Department Ahin pen Kachoningri Ateng Chedon Dunsi Pinipen ke Arona Teng Choklim Pensi Phurpen Non ke Gof Atum Revenue Long Popusi Pangdakpon Karbi Anglong Arlokedo Arlong Kelok Koila Sangti Hai Hui Non Pen ke Mines and Minerals Department Atumsi Chepari Deng Ponlo Lape Non Pen ke Ake Joy Dam Delu
Masabet sita golf atum revenue long popusi pangdak pon. Kijut David Phangcho pen. Chetong dun atum aphan an kachoro alam the pipajer pon pen. Mai ing samjen pen pachun pon. Chokihola pen Philip Tiso. Bukajan pen Sar Kurube. Karbi Anglong News. Tangke tu man anta nili thang lo contractor tu manta lasi kola incomplete final bill pijanno lada det pukali alonga preka rason kam en po petangke den lasi kitangke tu manan incomplete final bill pipo lasi akapreka po tu man ko order pi ban sin tu karbena tu mas ko pijanai sartangte ala longle pota kavi ana bangke la ningkani siang bong mata de phat pin pura lo na Pininatum dak la pini ke bangke kora ini lo pini bangke September ceklo ni kora ini aprangan kela kota kawi ana bangke dak bifam ki pi ana tuma phana bangke kota ki je phat dari muning September angbong non lama mata bifam pilu nangji bifam pipete longle pota bang longle pilu nang pola so ke longle anta men pota bang ke joy pensilo la sobo tha bangke karbino ton mas konsilong proposal bang pelanga johnson be hot cm ke do hot la hot do apel zan itu mahina bangke nanda Nijang Karbi Anglong Hawaipur Daily Market adung bike lapen 4x4 atrak kachetong ajok adim along amat apran kedamnang. Chitini phangkora hiniarni arnigang sampor phaipli apor malom Hawaipur Daily Bazar 4x4 atrak bike aphan patong phit ajok adim along amat apran damnang juilo. Birta kirip dunlong atengki kithilot amen Papu Sharma artaning kan thongke bra hinipusi pachinipon. Truck a number AS09AC 1563 lapen ke bike a number lage AS317962 pusi pachinipon. Kheroni pensar honteron Karbi Anglong News. accident কেতিয়া হৈছে एक्सीडेंट হৈছে আপোনাৰ টাইম পারফেক্টলি কিমান আছিল 3টা বজাত হৈছে কেনেকা হৈছে এক্সিডেন্টটো एक्सीडेंटটো মানে লৰাটো পাছালিৰ পৰা আপোনালোকে ষ্টেচন ৰোড হয় পাছালিৰ পৰা আহি আছিল আমাৰ ইয়াত শিৱ মন্দিৰৰ আগফালে পাছালিৰ পৰা আহি থাকোঁতে অচানক এফালে পৰা এটা 407 গাড়ী আহিল 407 গাড়ী আহোঁতে মানে গাড়ীখন আহা আগতে আমাৰ হাৱাইপুৰ চাৰিআলিতে তেওঁ মানে বেলেগ এটা টমটমত এক্সিডেন্ট কৰিলে এক্সিডেন্ট কৰি গাড়ীখন পলাই আহি আছিলে তে পলাই আহি থাকোঁতে অচানক আপোনাৰ ইয়াতে আমাৰ এইটো চখাদিত জেগাতে মানে এটা মন্দিৰৰ অপজিটত মানে তেওঁ আহি মানে খুন্দালে আমাৰ লগৰ ল'ৰা আছিলে তাক মানে খুন্দাই দিছে খুন্দাওঁতে ল'ৰাটো স্পট ডেথ হৈ গৈছে স্পট ডেথ হোৱাৰ পিছতে মৰি যোৱা নামটো কি মৰি যোৱা মানে পাপু শৰ্মা হয় বয়স কিমান হ'ব বয়স তাৰ 25 হ'ব ঘৰটো কৰে ঘৰ আমাৰ হাৱাইপুৰ ঠাকুৰবাৰী হয় ঠাকুৰবাৰী ন এই মানুহজনটো ঠাকুৰবাৰী হয় তাৰপিছতে মানে এইখন যেতিয়া এক্সিডেণ্ট হোৱা আপোনাৰ মিনিমাম আপোনাৰ 2 ঘণ্টাৰ পৰা 2 ঘণ্টা হৈ গৈছে তেতিয়ালৈকে আপোনাৰ প্ৰশাসন ইয়াতে আমি কিমান ফোন কৰি আছিলোঁ ফোন কৰাৰ মতে প্ৰশাসন অহা অলপ লেট হ'ল এই মাত্ৰ জাষ্ট আহি পাই আপোনালোকে দেখিছে কিন্তু একচুৱেলি কিন্তু লগালগ যদি আহিলেহেঁতেন বা 108ত আপোনালোকে ফোন কৰা হৈছিলে 108ত নাহিলে এইখিনি সময়ত যে আহিলেহেঁতেন কিজনী ল'ৰাক আমি অলপ বচাব পাৰিলোহেঁতেন নেকি কিন্তু সেইটোতে আমাৰ বহুত দুখ লাগিছে মই একচুৱেলি কিন্তু তীব্ৰ ভাষাই কৈছোঁ কিন্তু একচুৱেলি তেওঁলোকে প্ৰশাসনে কিন্তু অকণমান সোনকালে আহিলে আমাক অকণমান সহায় হ'লেহেঁতেন কিন্তু একচুৱেলি এনেকৈ নহয় আমালোকে কিমান ডাঙৰ এক্সিডেণ্টত যদি আমালোকে ইয়াৰ পৰা আমালোকে ৰাইজে ফোন কৰোঁতে কিন্তু তাৰ পৰা ধমকি দিছে আমালোকক যে কিয় এনেকৈ কথা ক'বলৈ ধমকি দিছে প্ৰশাসনে এওঁক অকণমান সুধি চাওকচোন এওঁৱে অলপমান এওঁক বোলে ফোন কৰিছিলে এওঁক বোলে অলপমান দম দিছে এওঁ মোক কৈ আছিলে কিন্তু মই সেইখিনি মই নাজানো কিন্তু মই ইমানটো জানো কিন্তু বহুত দেৰিকৈ আহিছে কিন্তু